Birkaç söz dä isteerim sölemää kendi ana dilimdä. Bugün toplandı burada akıllı, çalışkan, acıyannı, girgin Gagauziyanın adamnarı, patriotları, ani 21 yıl geeri koydular Gagauziyanın, büünkü gün Gagauziyanın temellerini. Hepsinizä isteerim demää saa olun, ani o zor vakıtlarda kimseydän korkmadınız. Kurdunuz respublikayı, da büündän-büün var bizim kendi devletimiz Moldova içindä. Çok sıra düşündüm, nasıl bu işlär oldu. Bu işlär oldu Allahın yardımınnan. Zerä O verdi bizä fikir, O verdi bizä girginnik, O bizä verdi birlik. Hem dä büün söleerim hepsinizä, sizä biläsiniz, ani Allah sever Gagauziyayı. O üzerä O bizi üzlärlän yıl korudu. Ani yaşarkana bir uzak tarafından kendi dilimizi dä koruduk, inanımızı da koruduk, hepsini koruduk. Da büündän-büün biz varız bütün dünnedä bir küçük bir halk, ani korudu kendi dilini, adetlerini hem dä kendi kulturasını korudu. Siz görersiniz, ani bugün bütün dünnä biler gagauzları. Bizim sesimiz işidiler bütün dünnedä. Nasıl 20 yıl, 21 yıl geeri bakardılar bizä? Nasıl büün bakêr? Bakış diişti. Gördülär, ani bu halk çalışkan halk, girgin halk, ani isteer raat burada yaşamaa, hem dä isteer yaşamaa hepsinnän barabar, birliktä. Burada yaşêêr moldovannar da, bolgarlar da, ruslar da, gagauzlar da, belaruslar da, herbir halkın insanı burada yaşêêr. Kimseyä dä zorluk yok. Gelsin bütün dünnä gagauzlara da üürensin, nasıl lääzım kullanmaa kendi devletini, nasıl lääzım yaşamaa kendi devletindä, nasıl lääzım olmaa birliktä. Allah korusun gagauzları taa binnärlän yıl, nasıl O bizi bugünkü günä kadar etiştirdi, getirdi hem dä korudu. Yaşasın Gagauziya!